Лок мамакӧд бергӧдлам, гӧгльӧдлам. Гӧгльӧдлам? Кужан тайӧ вӧчны? Кутшӧм шарикъяс нӧ тор мамакӧд вӧчин рытнас? Петкӧдлы. Ай, шариксӧ, кутшӧм нӧ сійӧ рӧма? Красный. Гӧрд, да? Да. А тайӧ кутшӧм? Тайӧ оранжевый, тайӧ белый, тайӧ тоже оранжевый. А белый еджыд вӧв. Уна-ӧ? А тайӧ? Тайӧ уна пӧлӧс, да? Сійӧ вана, да, сійӧ мама вӧчис. Тайӧ сейчас кӧтӧдам, и ме тэныд сета. Гӧгльӧдлам? Кыдзи тор гӧгльӧдлам? А, да. Гӧгльӧдлам. Тӧдмасьӧй, тайӧ Мария Ивашова. Некымын во нин сійӧ ас киясӧн вӧчӧ зэв аслыспӧлӧс да мусаник чачаяс. Став чачасӧ сійӧ козьналӧ ёртъясыслы да рӧдвужлы. Сідзжӧ верӧсыскӧд Маша быдтӧ Ваня пиӧс. Кӧть и карын олӧны, детинкаӧс велӧдӧны комиӧн сёрнитны. А Ваня век дась отсыштны мамыслы быд уджын. Сійӧ ичӧтджык на, конечно, ме велӧдны ёна ог велӧд, но мыйкӧ кӧ сійӧ аддзӧ, мый ме вӧча, сылы тоже зэв окота. Мыйкӧ сійӧ жӧ дзоляджыкнас коркӧ гортын ме майтӧгтӧ пуи да, тоже видзӧдіс, мыйкӧ содталіс. Вот, а ӧні тӧрыт пуксим вӧчасьны, сійӧ жӧ гӧгыльяссӧ гӧгльӧдлыны, сразу: «Мама, тэ мый вӧчан?» Ме тоже кӧсъя. Вот, сійӧ, конечно, ставыс интересно. Ачыс Маша чужӧма да быдмӧма Кулӧмдін районса Ичӧтик Бадьёль грездын. Мам-батьыс велӧдӧмаӧсь радейтны чужан вӧр-васӧ да чужан мусӧ. Кӧть уна во нин Маша олӧ карын, а ӧніӧдз на зэв меліа да ыджыд муслунӧн висьталӧ аслас чужан сикт йылысь, мам-бать йылысь. Вот, челядьдырйи менам колис деревняын, мам-бать дорын, ыджыд мама менам, пӧчӧй, ставныс ӧти сиктысьӧсь, ӧти грездысьӧсь. Ме зэв шуда вӧлі челядьдырйи. И менам ещӧ кык ыджыд вок эм, найӧ сідзжӧ грездын менам олӧны. Бадьёльын, а ме сэсся вот локті татчӧ велӧдчыны да и кольччи. Школаын велӧдчигӧн на Маша пырӧма велӧдчыны КГПИ бердса лицейлӧн филология факультетӧ. Школа да лицей ӧттшӧтш помалӧм бӧрын ныв сдайтӧма экзаменъяс да пырӧма велӧдчыны университетлӧн коми филология факультетӧ. Кор ме прӧйдиті сійӧ став экзаменъяссӧ, ме думышті, мыйла ме кута мунны сӧмын роч филология вылӧ, кор ме верма мунны коми филология вылӧ и тӧдны ӧтар предметсӧ, мӧд предметсӧ ӧтик нога. И збыль ме зэв рад, мый ме вӧчи сэтшӧм, аслым бӧрйи сэтшӧм туй, и эг вошты прӧста кадсӧ, вит во велӧдчи, гижи фольклорысь курсӧвӧй. Зэв ыджыд пыдди пуктӧмӧн Маша висьталіс миянлы аслас научнӧй руководитель йылысь. Тайӧ мортсӧ тӧдӧны унаӧн. Ӧд Валентина Викторовна став ассьыс олӧмсӧ пуктіс коми фольклор туялӧм вылӧ. Зэв ёна радейтіс ассьыс уджсӧ да велӧдчысьяссӧ. Менам вӧлі зэв тӧдчана научнӧй руководитель Валентина Викторовна Филиппова. Ме кӧсйи бы сылы да висьтавны зэв ыджыд аттьӧ сыысь, мый сійӧ меным сетіс, мый сійӧ меным вермис петкӧдлыны и восьтіс ме водзын туйсӧ. Витӧд курсын велӧдчигӧн на ныв мӧвпыштӧма водзӧ олӧм йылысь да заводитӧма корсьны удж. Локтӧма коми культура шӧринӧ да пыр и босьтӧмаӧсь. Витӧд помалӧм бӧрсянь ме муні, даже ме витӧд курсын нин ме муні корсьны удж, мыйкӧ кутшӧмкӧ, но, кокньыдджык нин быттьӧ лоис велӧдчынысӧ, кутшӧмкӧ аслам кад лоис, и ме муні корсьны удж. Медводз меным индісны ветлыны коми культура шӧринӧ. Ме сэтчӧ ветлі, сэки на вӧлі веськӧдлысьнас Валентина Самарина. И ме буракӧ сразу сьӧлӧм вылас налы тшӧтш вои, и найӧ менӧ корисны уджавны на полставки. И лун джын вылӧ ме волывлі велӧдчӧм бӧрся налы отсасьны. Мыйкӧ кутшӧмкӧ мероприятиеяс нуӧдны да мый да, и тоже сійӧ кад коластыс, кодӧс, вот мый ме сэні уджалі, сійӧ зэв ыджыд меным тшупӧд, кыдзи шуны, олӧмын. Зэв уна йӧзкӧд ме сэки тӧдмаси, велӧдчи йӧзсьыс не повны, сёрнитны накӧд, кыдзкӧ асьтӧ бур дорсянь, бур ногӧн петкӧдлыны на водзын, мыйкӧ сьывны, йӧктыны сійӧс, конечно, тоже. Коми культура шӧринын удж абу кольӧма прӧста. Маша велӧдчӧма ас киӧн вӧчны зэв аслыспӧлӧс чачаяс, пуны майтӧг, вурунысь гындыны гӧгыльяс да вӧчны наысь сикӧтшъяс да брелокъяс. Талун Маша петкӧдлас миянлы, кыдзи ас киӧн позьӧ вӧчны тыр-бур козин, брелок. Талун ме тіянлы кӧсъя петкӧдлыны, кыдзи позьӧ валяйтны татшӧм шарикъяс, кодъясӧс сэсся водзӧ позьӧ вӧчны либӧ сикӧтш, либӧ кутшӧмкӧ брелокъяс. Татшӧм вуруныс вузасьӧ уна магазинъясын, сэтшӧм специализированнӧй магазинъясын. А позьӧ гортсьыд босьтны. Позьӧ босьтны уна пӧлӧс, уна сикас цвет. Ме радейта ёна экспериментируйтны. Ваыс должен лоны пӧсь. Но мед ки, конечно, тоже терпитіс. И сэтчӧ ми тшӧтш пуктам майтӧг. Тайӧ став. Вот, ми сэтӧн кӧтӧдам. Майтӧгалам ёнджык. Тайӧ мокрое валяние техникаыс абу сьӧкыд. Позьӧ вот быд сикас торсӧ вӧчны тоже. Гын сапӧгъяс, зеленькӧ, кодъясӧс тоже позьӧ сэсся сувенир пыдди. Мунны сійӧ жӧ за граница шойччыны, кор мунан, козин пыдди. Вӧчӧмнас абу сьӧкыд, и позьӧ челядьтӧ пыр ылӧдны. Татшӧм шарсӧ, вот кодӧс ме тӧрыт нин дасьті, сійӧ косьтӧма нин, сійӧ чорзьӧма нин, ми сійӧс рузьӧдам емӧн. Позьӧ сійӧ цепочка вылӧ пуктыны, позьӧ, вот ме шӧртӧмджыка уджала. Позьӧ найӧ сылысь формасӧ неуна вежыштны тшӧтш. Позьӧ лямӧдыштны. Тадзи сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн сюям позьӧ. Сідзжӧ сикӧтш вылад. Зэв тоже найӧ в моде, кыдз шуласны рочыштны кӧ. Вӧчны абу сьӧкыд, а киӧн вӧчӧм козинныд пыр домаджык. Менам зэв ёна нывъяс удж вылын, уджсаяс, тӧдсаяс, ставныс радейтӧны ас киӧн вӧчӧм козинъяс. Ну, татшӧм сяма. Лоис брелочек. Вурун гындӧм кындзи Маша ас киӧн вӧчӧ аканьясӧс. Со кутшӧм мусаник аканьяс ныв вӧчӧма ӧти рытӧн. Кор вурсян машинкасӧ босьті, ме ӧтик рытӧн вури татшӧм куклаӧс. Тайӧ фетрысь, зэв. Ме чайта, мый зэв интереснӧ. Кодлы гортас дышӧдас пукавны просто да видзӧдны телевизор, то позьӧ унаторйӧн, унатор позьӧ вӧчны ас киӧн. И козинъяс вылӧ, и век сійӧ ёна сійӧ мортыслы, кодлы козьналан, сійӧ ёна бур вайӧ, уна ыджыд кыпыдлун кутшӧмкӧ вайӧ, потому что сійӧ ас киӧн вӧчӧма, значит, ассьыд ловтӧ сэтчӧ пуктӧмыд. Челядьдырсяньыс Маша радейтӧма сцена вылын петкӧдчыны. Сцена радейтӧм кольӧма нывлӧн и университетын велӧдчигӧн. Маша пырӧдчӧма коми КВН-ӧ. Аслыспӧ сьӧлӧм вылас воӧма тайӧ петкӧдчӧмыс и видзӧдысьяслы кажитчӧма. Пыр призӧвӧй местаяс босьтӧмаӧсь. И Маша. Маша Баддель йылысь. Маша медся мича да медся адекватнӧй мортыс тайӧ командаас. Миянлы сувтсӧн клопайтісны ыбитса вылын. Ӧд сэні эз вӧв ни ӧти улӧс. 2011-ӧд воын менам нин вӧлі, ме нин университет помалі, и уджала вӧлі центрын тоже, и ми чукӧртім команда, сійӧ вӧлі шусьӧ «Антибольдисьяс». И ми тоже сійӧ команданас выступайтім нин уже гимназия искусствын, сэки ми босьтім мӧдӧд либӧ коймӧд. Ог нин бура помнит сійӧс, ог куж шунысӧ, но тоже сійӧ вӧлі, и сэки жӧ меным сетісны премия кыдз медбур выступайтысьлы. Оля пырис уджавны официанткаӧ. Медводдза лун. У, морт Кутса эг жугӧд, слабок. Прӧстит, эг казяв. Ми зэв дыр думайтім, кыдзи эськӧ командасӧ нимтыны. Больгысьяс, ну, найӧ прӧстӧ больгӧны. А антибольгысьяс, найӧ, значит, прӧстӧ оз больгыны, висьталӧны только сійӧ, мый колӧ висьтавны стӧча. Ӧнія кадӧ машинатӧгыд овны зэв сьӧкыд. Автобусъяс пыр тырӧсь, да и ветлӧны оз ёна бура. Нывлы юрас воӧма мӧвп велӧдчыны да право босьтны, мед нинӧм сійӧс сэсся оз нин конъяв. Шуӧма, вӧчӧма. Маша ӧні ачыс ветлӧдлӧ машинаӧн, некод вылӧ пӧ надейтчыны оз ков. Кольӧм во лои зэв ыджыд вермӧм бара аслым, ме велӧдчи машинаӧн ветлӧдлыны. Сэсся сдайті право вылӧ. И ӧні, позьӧ шуны, полноценный водитель. И, в общем, машинаыс, конечно, важӧн кодь нин миян эм, Егор пыр, пыр Егоркӧд ветлӧдлім. А сэсся вот сійӧ тоже аслас уджӧн да мый да, ме ог пыр вӧлі вермӧй ветлыны Ваня дорӧ да мый да, или мам дорӧ, сэтчӧ деревняӧ. И думыштім, мый менӧ кутӧ. Егор тоже пыр висьталӧ вӧлі, верӧсӧй менам, мыйла он велӧдчы, мый он велӧдчы. И тоже думыштім, мыйла збыльысь ог велӧдчы. Велӧдча, и, гашкӧ, верма аслымлы мында ветлӧдлыны сійӧ жӧ машинаӧн деревняӧдз либӧ удж вылӧдз. И збыльысь абу вӧлӧм сэтшӧм сьӧкыд, дерт, первой полан. Да сідз водзӧ, а, ну вот. Ӧні ветлӧдлам. И Ваняӧс нин новлӧдла сійӧ жӧ садикӧдз да мый да, мам дорӧдз гӧститны. Татшӧмӧн петкӧдчис миянлы Мария Ивашова. Тайӧ зэв аслыспӧлӧс да енбиа ныв. Сійӧ кужӧ и сцена вылын петкӧдчыны, и чачаяс ас киӧн вӧчны. Оз вунӧд коми кыв и ассьыс писӧ велӧдӧ ас кывйӧн сёрнитны. Окота эськӧ, мед татшӧм ныв-зонмыс лоисны унджыкӧн да мед эз вунӧдны чужан кывнысӧ.